Balalay la lu la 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 pira pu pa pa pam. Alustan siinkohal saadet Kiindumuslikud veendumused. Ja nagu te näete, on mul siin sules üks nurruv kiindumus veendumus, mis ühel hetkel ta nagu lubab vai ja teisel hetkel tuleb küüntega kallale. Vaat selline kiindumus veendumus, et mina olen see kõik see pehmem, kelle vastu ennast nühkida ja kõik need karvad minu külge just kui nagu jätta ja lubada. Ma vaatan, millise nurga all ma peaksin tegema, et ma üldse näha oleksin. Tere tulemast eetrisse. Ja mõtlesin, et just ennist tegin siin, te näete, mul seal on seina peal maalid, tegin oma enese esimese kunsti, nii-öelda vabaõhu kunstinäituse avamise tegin just hetk tagasi. Seda videot te võite eraldi vaadata. Ja mõtlesin, et ennem kui ma nii-öelda nad siin seina pealt maha võtan, siis ma istun natukene nende maalidega siin ja joon kohvid, teen kassile pai ja teen otse ülekande ja räägin siis teemal, mis mul viimasel päevadel on siin nii-öelda. Ma vaatan, kuidas ma peaksin sättima, et päike kurja ei teeks, et ma saaksin teid näha ja te saaksite mind näha. Võib-olla see nurk või vist on enam vähem. Kiindumus. Ma mõtlesin selle sõna peale, kiindumus ja veendumus, veendumuslikud tõekspidamised. Kiindumus saab alguse väga nii öelda. Kiindumus on, kui ma pakuksin välja, kuidas ma saaksin teda üldse nagu eesti keeles välja endada, siis kiindumus on tegelikult sinu enese juured, kuhu peale sa üritad oma tüve kasvatada, et su võra püsti püsiks. Vaat, kui ma nüüd korraks keeran ümber, siis ma näitan, vaat täpselt nagu see puu. Kiindumus on tegelikult need juured, mida sa ei näe, mis on maa sees. Sina oled see tüvi ja kõik sinu lugu on see võra. Et see tüvi vast nagu püsti püsiks. Sul on vaja miskit, milles sa kinni hoiad. Sul on vaja miskit seda kodumaad. Sul on vaja vereliini, sul on vaja ema, isa, sul on vaja sugulaskonna liini. Et sa saaksid oma tüve püsti püsida. Ja et sa saaksid sinna oma võimsa uhke loo peale kasvatada. Vaat sellise näite ma arvan, et mis on päriselt see kiindumus. Ja nüüd ongi see, et kui sa oled see päris väike, noh, see allaastane, see imik, kes vajab oma ema, isa, oma hoidjat, kes kogu tema maailm sõltub kellestki teisest, alla mingi vanuseni sõltub inimese maailm kellestki teisest. Kellegi teise juured on piisavalt tugevad maa sees, et ära hoida see uus hinge kodanik siia maa peale kasvama. Ja nii see hing sünnib just kui ja ta asub oma kiindumuslikkusega oma enese juuri ajama, et ühel ilusal päeval sinna oma võrse, oma tüvi kasvatada ja selle tüve otsa siis lehe kaupa oma enese lugusid hakata jutustama. Ja aegajalt tuleb torm ja aegajalt on ka elutalv on olemas, mis kõik lehed just kui maha kukuvad. Kõik su lood just kui kaovad ära või sa kaotad kogu oma loo, et alustada ühel ilusal oma elu kevadel just kui uuesti punguda ja uued lood teha. Aga räägime korraks sellest kiindumusest veel. Sinu kiindumuslikkus ehk sinu enese juured on tõesti seotud kogu selle maailmaga,
ja selle maa , selle , just nimelt selle maailmaga , mis oli enne seda , kui sina oma tüve jõudsid ja oma juured jõudsid ise maa sisse ajada . Vaat. Ja seesama ema-isa , see hoidmine , see ongi sinu esmane kiindumuslikkus . Ja kui varakult sul see kiindumuslikkus läks justkui nii-öelda hävimisele või kaotusse või kui vähe sulle , noh , kui vähe sind hoiti , kaitsti , puhuti peale , lohutati , sinusse , noh , ema annab armastuse ja isa annab justkui nagu õnnistuse . Et kui seda armastuse , ema armastuse kiindunud armastust oma lapsesse , oma imikusse oli selline väheldane , siis sa ka oma ema poolse kiindumuslikkuse saad justkui sellise väheldase . Ja kui sul on isa või sulle , noh , isa on sul niikuinii , muidu sa ei saaks olemas olla , kes sind eostas , kui seal on nüüd see , et isa pole ja isa õnnistust ei ole ja sa ei saa isapoolne kiindumus sinule endale jääb väheldaseks , et isa kiindunult õnnistab oma enese poega või tütart , et ta saaks olemas olla , et ta annab loa oma enese lapse olemasoluks . Ta annab õnnistuse , ta annab loa . Kui isa luba pole andnud justkui , ta ei tahtnud , ta ei soovinud seda rasedust , ta ei soovinud selle naisega seda rasedust , ta soovis kellegi teisega last saada , ta ei tunnista seda last ja nii edasi ja nii edasi , siis seal ongi see isapoolne väheldane kiindumus sellesse sündinud lapse poole justkui . Ja sealt eneselt saab sul alguse sinu enese kiindumuslikkused . Sa saad oma elus läbi nagu jooksvad kiindumused siis oma emalt , isalt , oma sugulaskonnalt päranduseks . Ehk siis sinu kiindumused on justkui õpitud kiindumused . Ja kui nad olid väheldased või lausa puudulikud , siis sa ikkagi tahad oma tüve kasvatada , oma võra , oma lugudega võra kasvatada . Ja kui sul ema-isa kiindumused on väheldased , siis teate , kui suur on ühe hinge tulemise jõud . See on metsik eluenergia , mis tahab ellu jääda , elus püsida ja ta tuli oma lugu tegema . Kui ta sai oma emalt isalt sellise väheldase kiindumuse , siis ta otsib endale uued juured . Ehk siis ta otsib endale uue ema-isa , uue kiindumuse , mille najal oma tüvi tasakaalus püsti hoida , mis peaks elu tormisele merele , elu tuultele ja tormidele , elu talvedele , kevadele , sügisele , suvele , põuale vastu peaks . See tähendabki seda , et mida tugevamalt sa said päranduseks oma ema , isa ja oma sugulaskonna , mõnikord vanaema või vanaisa on väga lapselapse vastu , sest et see on nagu vale suhe ja valel ajal said lapse , liiga vara saad lapse ja üleüldse liiga palju lapsi ja see tähendabki seda , et ka mõnikord esivanemate , vanavanemate poolt see kiindumus , et vanavanemad ei anna seda juure poolt nii-öelda mullast tulevat , kui vanavanemad on muld , sinu ema , isa on sinu juured , sina oled tüvi ja sinu lood on sinu võra ja sinu lugudest tuleva tulemuslikkus on siis sinu õied ja viljad .
täiesti puuga võrreldav. Nii, aga mõnikord esivanemad, need, kes on nagu nii öelda nii tarkad ja nii rammusad, nagu üks muld võiks olla ja on. Missakene, siin on mitu kassi. Nii, siis... Niimoodi siis. Läksid siin oma vahel juba sõnelusse. Vaatame, mis nurga alt ma saan rääkida, niisuguse nurga alt saan rääkida. Kuule, mis sa sõnelete siin? Kus? Ei tule siia mulle kaamerasse kaklema. Nii. Ütleme nii, et mida tugevamad on sinu ema, isa, kiindumus sellesse lapsesse, kes on sündinud, tema käekäiku, tema väljanägemises, tema soo, rolli. Et mõnikord on niimoodi, et oodatakse hirmsasti poissi, aga tuleb tüdruk ja siis see kiindumus nagu kukub kokku. Ja siis see tüdruk ei saagi ju endale seda juuri just kui alla, sellepärast, et ta tunneb terve mõningane elu, et ta on vales soost. Vaat, need põhjuseid, miks ema, isa või vereliini poolne kiindumus on nõrk või olematu või puudulik või tuleb alles hiljem elus. Hiljem, alles siis, kui sa saad teatud vanusesse, siis su ema ühel hetkel ka võib-olla oma enese tarkuses jõuab sellesse elukogemusse, et ta saab sulle ühe toetava sõna öelda ja isa ütleb, et kuule, nii hea ikka, et sa minu poeg oled. Aga mõnikord võib selleks 45 aastat kuluda, on ju. Aga 45 aastat ei ole olnud sul just kui nagu juuri all, kuid sa ei oleks püsti püsinud. Järelikult sa oled otsinud endale oma enesele mingisugused asendusjuured ja selleks sobivad erinevad elus, erinevad kiindumused, mis sa üles ehitad. Mille peale sa oma tüve nagu nii öelda püsti hoiad just kui. Ja neid erinevaid kiindumusi sa otsid endale. Oi, ma pean sügavam. Oma nii. Raha hakkab tulema. Ossa jeero. Selline kaklus käib siin. Nii ma vaatan, mis nurga all ma olen paremini. Jaa, nii päike liigub siin kogu aeg. Nii. Mul läks nüüd meelest ära, millest ma rääksin. Sa otsid endale uue, just kui asendus ema, isa versiooni. Ja selleks uskuge või mitte sobivad kõik võimalikud nii isikud, kui asjad, kui lood, mis sa välja mõtled, milles sa siis kiinduda. Ma räägingi, et selle hinge tulemisel siia ilma, selle elul jõul on metsik alternatiivide võimalikeste, tal on fantaasial, ei ole seal piire, mida kõik inimene kiindumuslikult ja veendumuseks hakkab pidama, et endale juured saada, et tüvi püsti püsiks ja ta saaks oma jutustatavad lugu, ehk oma võra looma hakata. Kõige tuntum kiindumuslik selline tugevus, mille asendus ema isaks ja vereliiniks valitakse, on religioon, ehk Jumal. See on just kui sinu uus ema isa ja seal on väga eluolulised tarkused igas religioonis, kõikides piiblitükkides ja niimoodi on olemas see tugev juure struktuur kava, mille peale oma elu tõekspidamised just kui üles ehitada. Kuid teate, mis ühel või teisel hetkel ainult sinu päris tulemine, ainult sinu ema, isa, vereliin, sinu sugulaskonna liin on see, kus on sinu päris juured ja milles sa saad oma päris toidu.
kõik ülejäänu maa peal, mida sa kiindumuslikuks oma ema isa rolli asendama paned. See on nagu asendustoiduga. Ema rinnapiim on see kõige õigem piim ja ei ole olemas veel leiutatud seda piima, mis suudaks asendada ema rinnapiima. See on täpselt see sama, et sinu esivanemate vereliini muld, mille peal sinu juured võiksid, peaksid ideaalkorras kasvama ja asuma ja olema, see on sinu kõige toetuslikum, kõige rasvasem muld, mida sa suudad omastada. Sest et kõik üle jäänud kiindumused, mida sa nii öelda paned asendama oma enese juuri. Need on tehislikus vormis. Mõnikord pannakse kiindutakse ära, seal ka, võtame lapseeas, kiindutakse esivanematesse kiindumine on väga tore, kuid vanaemasse ja vanaisasse siis ma mõtlen või onudesse, tädidesse kiindumine, sest et emalt isalt sa ei saa seda kiindumuslikult kätte, ema poolt oled sa nagu külmavõitu vastu võetud isa, sa ei tea isegi nime just kui on ju, seega ta ei ole sulle saanud seda õnnistust just kui ära antud, et ta annab sulle seda kiindumusliku toetuse, et jah, poeg, jah, tütar, see on nii hea, et sa siia ilma sündisid. Ma olen küll kaugel ja sa ei tea minu nime, aga ma olen sinu jaoks olemas. See tähendabki seda, et kui need ema isa vahepealne on puudulik ja kasvatab siis kas tädid või onud või vanaemad vanaisad või üldse lastekodu nii öelda personal, siis sealne lugu on taoline, et sinu esivanemad on muld, sina oled tüvi. Muld ei saa otse tüvele toitu anda. Vahepeal on juured. Saad aru, et see on hierarhia süsteem. See on vereliini väga range hierarhia süsteem. Kui vahepealne lüli on puudulik või väga väheldane, ehk siis kui muld on rammus, isegi esivanemad on rammusalt, on olemas, on kohal, on hoidmas, kaitsmas, teki peale panemas, panevad toidu peale, siis ainult see ema ja isa on juured, kes suudavad mullast toitu võtta ja suudavad tüvesse, kes oled sina, suudavad tüvesse anda mullast võetud elutarkuse kogemuse edasi, mille peale siis sina enda elu võrra kasvatad. Seal oma õied, oma eluõied ühel päeval lood ja ühel hetkel ka oma elutarkuse küpsuse viljasid maitsta saad. Kiindumused. Nii, kui sul ei ole see ema isa, see juurte ühendust väga hea või juured on ise otsustanud, et nemad esivanematega tegemist ei tee. See vanama ja vana isa, nad olid ta. Ja nad üritavad oma lapsele nagu kõik edasi anda. Siis ikkagi, juured ei saa toituda just kui õhust. Juured peavad olema mullaga esivanematega ühenduses. Ja see ei ole ainult füüsilises nagu mõttes, mis ma räägin, see on psühosomaatiline struktuur, hierarhiasustruktuur, mis peab olema oma vahel tugevalt ühenduses, et saaks sirguda väga tugeva elulooga täisväärtusliku kõrgema potentsiaaliga hinge käekäik saaks sündida. Nii, ja kiindumustest, ehk siis ma räägin nendest asenduskiindumustest edasi, millega siis inimene otsib. Kiindutakse ka asjadesse ja arvatakse, et mida rohkem asju,
seda rohkem mul on just kui, mille najal siis nagu püsti püsida. Kiindutakse kinnisvarasse, et maavarad, et maad on need. See viitabki sellele, et kui sul on kinnisvaralik uskumus, siis sa oled, see viitabki sinu vereliini läbi lõikamisele, sest et sa ise otsid maid kokku just kui, aga sinu enese ema isa juured ei ole maaga ühenduses ja siis sa teed kiindumuslikult, sa instinktiivselt tahad seda ühendust tegelikult luua. Sa arvad, et sa teed majanduslikult endale kasu, kui sa maadega nagu kiindumuslikult oled maavarasse ja kinnisvarasse nagu uskumussüsteem on üles seatud sul. Järgmisena, millesse saab kiinduda, on ju ka suhted ja partnerid. Kiindumuslikud suhted ja sõltuvuslikud suhted, need viitavad kõik sellele, et niivõrd kiindumuslikud ja niivõrd veendumuslikud sõltuvussuhted, mil otsitakse ikkagi oma enesele siis kas asendus ema isa või siis ka seda mulda, ehk vereliini asendust. Aga ma räägingi, et need on asenduskiindumused. Need on asendus. Asendus ei saa, ta ei püsi kaua, ta ei ole nii öelda, et ta püsib, et ta oleks igavikuline. Igavikuline energiasüsteem ja vahetus on sul oma enese vereliiniga. See on igavikuline. Ja mõnikord ka vereliinid just kui nii öelda ju lõpevad, aga see ei tähenda seda, et ta maa ja maa peal võib vereliin või nii öelda perekonnaliin, perekonna nimi endale otsa leida, aga see ei tähendaks seda, et hinged oma vahel järgmiseid nii öelda liine siia maa peale ei looks. Hinged ei kao ju kuskile. Hinged käivad lihtsalt maa peal niimoodi kehastumas. Maapealsed lood, mõnikord perekonna lood, perekonna nime lood saavad küll otsa. Ja? Nii, aga räägime nüüd sellest kiindumustest, asenduskiindumustest siis veel edasi. Mõnikord kiindutakse rahasse ja tehakse sellest endale just kui tugevad juured alla. Aga te teate, et raha eest te saate aru, mida te saate raha eest osta ja te saate aru, mida te ei saa raha eest osta. Ja ühel hetkel te võite püsti rikas olla, kui te oma kiindumuslikud juured, oma ema, isa, oma vereliini olete asendanud rahaga. Te võite seal raha sees ujuda, surfata, te võite rikas olla, te võite puruvaene olla. Kuid raha on lühiajaline. Te teate, et ta ikkagi ühel hetkel kaotab oma enese väärtuse ja kukub kokku ja teil ei ole endiselt, mille najal oma tüve püsti hoida ja võra oma lugu edasi jutustada. Vaat, nii, aga lähme edasi kiindumuslikult. Kiindutakse, põhimõtteliselt te saate aru, et asenduslugusid, asenduskiineid, ema isa energiasüsteeme saab asendada mille iganes suhetega, religiooniga, rahaga, maadega, varadega, isegi esoteerikaga, et see nii öelda, et see sama palvetamine või mediteerimine või jooga või midagi, mis aitab sulle niivõrd kohale tulla ja ennast seal hästi tunda, mis sa tegelikult tahad hästi tunda, tahtis see ühe, kahe, kolme aastane imik tahtis saanda kiindumusliku
ja sõltumatud armastust. Kui sa tuled oma meditatsiooni, palvesse, joogasse, siis seal on need kiindumuslikud tingimusteta armastuse minuti hetked, et sul on täpselt see tunne seal, et see ongi nüüd see. Ja seda sa saad siis ja kogeda. Ehk siis asendused toimivad kuni teatud maani, teatud piirideni. Kuid asendustega on selline, kui sa juuri asendad millegagi, siis nad on lühiajalised. Ja sa ikka paned tähele, et sa muudki mediteerid, aga sa ikka nagu südames või kuskil otsid midagi juurde, midagi on nagu puudu. Ja seda puudu, mida sa otsid, on tegelikult oma enese ema isa, mida sa otsid. Ja oma enese vereliini, oma ema isa, kes on su juured ja oma vereliini, kes on siis see muld, mille peal need juured peaksid kinni hoidma, et sina kui tüvi saaksid oma enese jutustatavad lugu ehk võra kasvatada. Mida väheldasem on su ema isa ja vereliini ühendus? Ema isa vereliiniga, mida väheldasem on sul kontakt nii füüsiline side kui ka vaimne ehk siis psühosomaatiline energeetiline side oma esivanematega. Seda elu pakub sulle neid torme. Talved on seal, väga külm on seal, suured põuad on seal. Ja nüüd ongi, et alles kriisi ajal, päris kriisi ajal, sa saad teada mis moodi see ema, isa ja su vereliin tegelikult, kas sa pead elu talve külmale. Te saate aru, et ma räägin praegu sümbolkeeles. Mis on elu talv? See on see elu kõige külmem aeg, mil sa pead tegelikult ühel hetkel saama ise, hakkad üle minema ja saama juurteks. See tähendab seda, et sinust endast saab ema, isa. Kui sa oled juba ema isa, see tähendab seda, et sa oled juba mitte nüüd enam sa oma elu suhtes, oled tüvi. Vabandust. Ma räägin, raha tuleb nagu maad ja mütsin. Ne ei jõua vastugi võtta. Siis oma lastele oled sa juured, sinu lapsed kasvatavad siis juba tüve ja nende jutustatav lugu on nende võra. Nii kui sa oled juba ema isa, see tähendabki seda, et nüüd oleneb sellest, kui hea ühendus on sul oma enese elu mullaga, ehk siis oma enese ema isaga, kes on tegelikult ühel hetkel nad on ikkagi lahkunud ja nagu reaalselt ka mullaks nagu muutunud on ju. Mullast oled sa võetud ja mullaks pead sa saama, on ka selline ütlus lausa olemas. Nii, ja... Ma saan aru, et väga paljudel inimestel on hästi suured kiindumuslikud asendusmaailmad välja mõeldud, et üldse püsti püsida oma enese elus. Kellel toitumine, kellel raha, kellel suhted, kellel religioon, kellel mida iganes, mida sa paned oma emaks ja keda sa paned oma isaks. Mõnikord on mingisugused mentorid valitakse. Oi, ta on nii tark mees. Oi, no ma tema jutul käin, ma oleks nagu oma enese isaga kohtunud, öeldakse. Religioonis öeldaksegi, meie taeva isa. Ehk siis sa ei ole ühenduses oma enese veresugulaskonna isaga, vaid oled just kui selle välja mõelnud asendus isa najal oma elu üles ehitanud. Ja seal see asendus emad ja isad,
See on lihtne, see on väga lihtne, sa õppisid selle ära oma enese emalt isalt, kellel olid ka välja mõeldud asendusemad ja isad. See on kõik selle jaoks, et ikkagi mingisuguseid juuri omada, mille peale tüvi siis nagu puitunumaks, mis on puitunumaks, see tähendab elu raskustele vastupidavamaks, et suvaline sügistorm ei paneks murduma ja ei murraks maha pikali. Elus juhtub palju ja nii mõndagi. Kuid mida tugevamad on su kiindumuslikud juured sinu hierarhia vereliiniga? Siis te teate, kui tugevaid on suguvõsasid olemas. Tuuled, tormid, sõjad käivad üle, aga nad on väga tugevad suguvõsad. Vaat see on see, et emotsioonidega ei mürgitata ära seda mulda, mille najal kogu struktuur ja see puu siis üles ehitub. Nii, emotsioonid on need, mis mullale annavad väetise või mürgisuse. Nii, emotsioonid on ka see, mis annavad sellele samale kasvavale puule juua, süüa, päikest, valgust. Need on emotsioonid. Ja nende emotsioonide najal ongi see, kas on läbi lõikamine või väheldus toimunud. Ja siis valitakse mingi emotsionaalselt meelepärasem kiindumuslik asendus. Emotsionaalselt valitakse midagi, mis mulle meeldib. Tegelikult sa otsid omale ema isa, mis kellele sa meeldiksid. Aga kuna sa oled sealt, ei ole saanud seda 100%-list kiindumuslikku tingimustete armastust, siis sa otsid oma enese elus midagi, kedagi, millesse kiinduda. 100%-lise veendumusliku tingimustete armastusega, siis ehk siis sa lood endale asendusema isa struktuursüsteemid. Nii, kuid nagu ma mainisin juba mitmedat korda, asendused ei ole igavikulised, nad on ajaga olustikuga seotud ja kui see on nii nimetatud kiindumuslik suhe, su mees läheb ära, jätab sind maha, siis miks su maailm kokku kukub? Miks su maailm kokku peaks kukkuma? Selle pärast, et sa oled oma enese tüve üles ehitanud kellegi teise justkui sa oled valinud kellegi teise ema isa kiindumuse struktuuriks, mille peal oma tüvi nagu püsti hoida ja seal oma enese võra siis kasvatada. Ja kui see kiindumus ära läheb, sa kaotad juured ja su puu, sul jutustatav lugu, su puu kukubki upili ja kukubki. Kuniks sa leiad endale järgmise kiindumuse, millega kiindumusliku veendumuse, millega ennast siis järgmise asenduse. Ehk siis järgmised juured. Hakkan tegema trenni, hakkan karskluseks, võtan hakkan dieeti pidama, sellepärast, et millegi pärast ma olin ju nii paha, miks tema ära läks. Aga tegelikult sa otsid lihtsalt seda ema isa, et kiindumuslikku tingimustete armastust väljaspoolt ennast. Aga see ei asu sinust väljaspool ennast. Oletame, et nüüd kui sa seda kõike tead, kuidas sa saaksid luua siis selle päris ema isaga? Ja oletame, et nad on juba lahkunud. Ühel või teisel hetkel nad on ikkagi surevad ju meie selja tagant just kui nagu ära. Siis tegelikult see kõik toimub siin sinu enese psühhosomaatikas toimub see. Ja kuna sina oma hinge elu energia tulemisega olid niivõrd tahte kindel, et sina pead siia ilma tulema, isegi kui sinul ema isa mitte olema,
siis täpselt samamoodi, kui sa mõtlesid oma välja mõeldud juured, mõtlesid sa endale välja, nii samuti sa saad ka luua oma enda sees, sinu enda sees on olemas sinu enda sisemine ema ja sisemine isa ja sisemine esivanemad vereliin. Sinu enda sees on olemas sinu vanama vanaisa. Sinu enda sees on olemas kõik sinu 7 põlve isasid, sinu 7 põlve emasid. Ja veel rohkem ja veel rohkem, on ju nii. Ehk siis te saate aru, et te peate looma ühenduse nüüd enda sisemise ema arhetüübiga, nagu rolliga. Te hakkate endale ise ema mängima. Kui te vajate ema, pöördute enda poole kui ema poole. Kui te vajate isa, siis te pöördute enda kui enda isa poole. Ja uskuge või mitte, teie enda see päris isa, kes tegelikult ongi teie isa, saab rääkida teiega läbi teie enda sisemise isa arhetüübi. Nii lihtne on ju. Põhimõtteliselt te ei pea teadmagi, kes on teie isa nimi või niimoodi. Aga ta saab teiega, ta oma hinge ühenduselt on kogu aeg teiega ja teie selja taga. Ainult ootab ja ootab seda hetke, kui sa ainult pöörda minu poole ja palun näe mind. Teie 7 põlve ja rohkemgi veel emasid, isasid, esivanemaid seisab kogu aeg teie selja taga. Aga te olete need asendanud väliste kiindumustega. Te olete need asendanud väliste ema, isa ja vereliini rollidega. Nii, kui te vajate nii öelda, et teie sees, teie enese sees ongi see kõik olemas. Noh, näiteks kui te vajate arstiabi, siis teie enese sees on olemas kõige südamlikum medõde, kes paneb teid pikali, puhastab haavakes ära, paneb kõige ilusama plaastreid teile peale, ja teeb teile 3 korda veel pai ja puhub peale ka, teie enda sees on olemas kõige suurema ja sooja südamega tervendaja. Teie enda sees on olemas näiteks ka müstik. Kui teil on jut see, et imesid ei juhtu ja ise tervenemist ei ole olemas ja ma pean ikka perearsti vahetama, sest et see on niisugune jobu, et ta ei tea maad ega mütsi ja ta ei küsi midagi ja ega ma ise ka ei räägi ja siis ta ühesõnaga väljaspool sind ei ole mitte kedagi, kes saaks sulle pakkuda juuri ega mulda, mille peal oma tüvi püsti hoida. Ükski perearst ei saa asendada sulle sinu ema, isa ja sinu vereliini sugulaskonda. Saad aru, mis ma tahan sulle öelda. Sina pead ise võtma vastutuse. Ma saan aru, et kui sa oled justkui nagu õhku sündinud, siis sa otsidki endale asenduse. Sa otsid endale partneri, kellel sõltuvus olla. Perearst peab sind terveks tegema, kui sa oled ennast haigeks mõelnud emotsionaalselt. Siis tööandja peab sulle täpselt nii palju palka maksma, et kõik sinu poe shoppingud kinni maksta. Lugu ongi selles, et kui sa ühel hetkel saad täiskasvanuks ja võtad vastutuse, siis sa hakkad endale ise tööd pakkuma. Sa oled ise endale oma ema, oma isa, oma vanaema, oma vanaisa. Sa oled endale ise oma enese ise tervenemise arst vajadusel, kui vaja on. Sa oled oma enesele tööandja, sa oled enesele palgamaksja ja sa saad ainult oma enese sisemise ülemusega, sisemine ülemus, nii öelda, kuna sa istud, astud, kuna sa magad, mida sa sööd ja kui palju sa palka peaksid saama. Ühesõnaga kõik need, mida sa maailmalt ootad ja eeldad, mis peab maailm sulle kõik sind kättel kandma, hoidma, kaitsma, et see oleks turvaline ja et sa
saaksid ennast oma maailmas mugavalt ja kenasti tunda. See on sinu enda sees olemas. Aga kui sina oma enda sisemuse eluenergia võimalikuseid ei kasuta, siis sa otsid asendused. Ja see kõik toimub alateadlikult ja just kui nii öelda ema, isa ja ühiskonna poolt õpitud vormis. Õpitud abituse vormis asendad sa just kui sa ei õppi kõndima, vaid käid terve elu karkudega. Sellepärast, et su ema, isa juba käisid karkudega ja nii oli. Nii. Ja lisaks sellele asenduskiindumused, sa ehitad selle peale veel ülemis nagu veendumuslikud tõekspidamised, et nii on ja teisiti ei ole. Loomulikult, kui sa kasutad asenduskiindumusi, kogu oma elu oled kasutanud, siis loomulikult need asenduskiindumused on praegu su tüve püsti hoidnud ja see on ainukene toimiv meetod sinu enese maailmas. Kuid nagu ma ütlesin ühel või teisel hetkel, tuleb see elu surma org läbida. See tähendab seda, et sinu asenduskiindumused on maised väljamõeldud lood, aga väljamõeldud lugu ei ole igavikuline. Tal on oma mingisugune ajajärk, mil ta läheb ära hääbumisse. Ja siis sa kaotad oma juured ja leiad oma enese jutustatava loo just kui sealt nii nimetatud surmaorust. Ja nüüd ongi see sama koht, et kas sa jäädki sinna oma enese surmaoru faasi pikali maha ja elu lõpuni seal põlvili või nii öelda seal hädaldad, kisad, mülised, kaagutad, irised, virised, oled nördinud ja tohutus rahul olematuses. Või sa saad aru, leiad selle teadlikkuse, et mina ise maailm on olemas. Mina ise lood oma enese sisemise emaga, mis on ühenduses sinu ema, sinu nagu päris emaga. Sa lood ühenduse oma enese sisemise isaga, kes on tegelikult väga tugevas ühenduses sinu päris isaga. Sa lood ühenduse oma esivanematega, kõik oma isa liiniga, ema liiniga. Saad ühenduse oma juurtega, oma päris mullaga. Ja sa ühel hetkel ei vajagi enam kiindumuslikke asendusi. Ja saad aru, et kõik su kiindumused muutuvad just kui nagu tolm tuules lendab laiali ja sa saidki aru, et sa olid oma elu üles ehitanud väga ebakindlale nii-öelda materjalile. Ja loomulikult sa leiad ennast elutormides aeg-ajalt ikka tõsiselt pikali ja tõsiselt pikali ja tõsiselt pikali. Ja nii lihtne see ongi. Nii lihtne see ongi. Vaadake üle oma enese jutustatavad asenduskiindumuste lood, millised juured te olete endale päris juurte asemele just kui valinud. Alguses oskamatusest ja nüüd kui te olete seda saadet vaadanud, kuulanud ja minust natukenegi sellest mõttest aru saanud, siis jättes kõrvale kõik need esivanematega seotud emotsionaalsed lood, mis võisid mürgitada seda mulda, millest ma ennem just nagu rääkisin. Ja mille najal siis toimus see, et miks hakati otsima asendusi, miks ei tehtud seda kiindumus. Kiindumus, nüüd saate lõpuks võin ka öelda selliste sõnadega, on just kui nagu selle sama energiasüsteemi struktuuri ülesehitus. Kui esivanemate energialiin on läbi lõigatud, siis sa otsid millegi, millel on sul teine energeetiline hea tunne sisse tuleb.
kas selleks on siis mida iganes sa saad selle peale välja mõelda. Mõnedel inimestel on selleks, noh, nagu ma mainisin juba religioon, on suhted, on raamatud, on filmid, on teater, on söök, jook, liikumine, mõnedel on meditatsioon selleks välja mõeldud, jooga, mõnedel on veel miskit ja veel miskit, mõnedel on praegu mulle viskagi rohkem pähe nagu neid võimalik asenduskiindumisi. Suhted on ühed levinumad. Et millega nagu otsitakse endale ema isa asendusi. Nii. Minu mõelest mu see saade ja see mõtte hakkab siin purkis. Asendused võetakse vahest ära ja pannakse iseseisvalt elama ja ma olen õnnelik selle üle. Mul on sellised asjad sündinud kõik sellel aastal. Täpselt nii. No ma räägingi, asendused on ajutised ja nad kaovad ühel või teisel hetkel ära. Nad ei ole igavikulised. Sina oma hinge tulemisega oled igavikuline ja sinu vereliin oma olemiselt on igavikuline. Ja see on ainukene kiindumuslik energeetiline ühendus, mil sa saaksid endale oma hinge selle kehastuse potentsiaali võimalikused suuremas ja suuremas kasutuses kasutusele võtta. Vat. Ja ma saan aru täiesti selles, et kui need veendumuslikud tõekspidamised, noh, nii-öelda, te olete valinud mingi kiindumuse, et nii on, teisit ei ole, ja see asendab teile teie ema isa, siis, ja tervet vereliini, siis te oletegi tuttav ainult selle maailmaga, ja see on ainukene maailm. Nagu väikisele lapsele, te teate, et ema on tema ainuke maailm. Tema jaoks teist maailma ei ole. Tema ema on ainukene maailm talle. Võt, see ongi see sama lugu. Veendumuslik tõekspidamine on tegelikult sinu ema. Ja see õnnistus sellele, et luba, et su veendumuslik tõekspidamine saab olemas olla, see on su isa. Vat. Ja lugu on nüüd selles, et kui sa oled juba ema või isa, siis sa õpetad ju selle selgeks ka oma enese lastele. Ja kas nad on sinuga, kui ema isaga üldse kiindumuslikult ühenduses, või seal on mõningane selline, mis mulle ei meeldi, mulle ei sobi, mõningane põlastus, mõningane, noh, see, et ei ole rahulolematus, on seal oma poja või tütrega. Siis see tähendabki seda, et sa juba oled tõukamas oma enese last, et ta otsiks oma elus alternatiivseid kiindumusi, kui see tingimust, et ta ema ja isa, kes ta selja taga iga päev võiks olemas olla. Kuna sa, seda on sulle õpetatud, siis sa nagu alateadlikult võid seda õpetada edasi kui oma enese pojale ja tütrele. Seda mitte, noh, nagu, et sa ei tea. Aga kui sa nüüd oled seda saadet vaadanud, selle üle järele mõelnud, sügavamalt järele mõelnud, seda teemat mõistnud, siis vaata, mis juhtub, kui sa looksid praegu nüüd ja kohe ühenduse läbi ise enda oma enda sisemise emaga. Ja ainuüksi see tunne, kuidas ma nagu mõtlen selle peale, siis ma leian oma enese ema, kes on lahkunud, oma kõrvalt istumast. Läbi enda sisemise ema ma tunnen ära, et minu ema istub mu kõrval. Ja niimoodi sealt saategi luua need ühendused. See on ilu, sellepärast tuleb pisar. Kui teate, mis on nagu, kui ilu
liiga lähedalt vaadata, siis soolased pisarad jäävad pillatult särama. Kui ilu liiga lähedalt vaadata, siis soolased pisarad jäävad pillatult särama. Selline lause oli kunagi mul ühes luuletuses. Nii, lihtsalt see tunne on nii ilus, nii võimas. Aga sellega ongi, ma arvan, see sama teema nüüd mul nii öelda sellesse saatesse ära räägitud. Et kiindumus siis, kiindumus. See on väga, väga sügav. See on teie juured, mille peal siis te meie tüvi ja võra ehitub. Nii, ma tänan, kes te vaatasite, kellele meeldis, kellele sobis, kes saisite targemaks, siis kontonumber on olemas, te saate minu saadet toetada ja kui te minu saateid toetate, siis te näete, mul oli täna siin, minu, näete siin selja taga on mul, on minu maalide näituse avamine oli täna. Kui teie minu saate sarja toetada, minu rääkimist toetate, siis ma saan osta endale värve juurde, ma saan osta lõuendeid juurde, ma saan osta raame, ma saan kunsti edasi teha, et mina räägin teile oma filosoofilisi vaatle ja lende ja teie saate mu saatesarja toetada ja ma saan ka kunsti edasi teha, et see kõik on omavahel sünkroonsuses ja tasakaalus ja tasakaalukas jaotuvuses. Mina panustan teisse ja teie panustate minusse nagu selline ühine suur mets, kes üksteise kõrval kasvab. Nii, ma soovin teile ilusat, ilusat Eestimaa kõige soojemate aegade algust. Ma tänan, ma tänan, ma tänan.